Nie tak sobie wyobrażałem Chorwację. Ja myślałem tylko plaża, leżaki, palmy. Wyobraźcie sobie, wąska, kręta, stroma droga pod górę, a na środku krowy, konie, które w ogóle mają was w nosie. A ja myślę tylko o jednym. Byleby nie wjechać na kupę i się nie pośliznąć i nie spaść w przepaść. Chorwacja pokazała mi twarz, której wcale się nie spodziewałem. Ciekawe jakiej farby tu użyli, żeby tu wlać. Olejna? Czy inna akwarela? To część mojej akcji pierwszy raz po 40. Chcesz zobaczyć, jak Chorwacja złamała moje stereotypy? Wbijaj na YouTube'a, tam jest cały odcinek. Pamiętaj, kryzysowi precz.